Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti masapul mo, Paula, nakong. Umay ko lang sa ludsunan no ipapaabang yu ka diti may sa apwesto iti abay ni Mirasol, Antisabet. Kayat ko kung mga abangan, no okay lang kada kayo Ay mabalin latamot. Anya ti ilakom, aya. Nateng tilako ni Mirasol. Iso ati plano kumamot kat aglako ak iti prutas kan merienda. Ay wun mabalin latamot. Ngam anusam ti aguray iti makalawas, ta ipapintur ko pay. Ay nawaw, awan ti parikot no may papaniti day taabanag, anti. Malanak kaong agteksak tulatakan ka numalpas, tapno umay mo kitaan, agyaman aklaonay, anti. Tapno i-display klangan dagiti lakok. Makapabanugmat ngamin ti mangisursur no daduma. Talaga ang mabannog ka no awan ti service mo. Wan nga rod, anti. Agpatuloy ak nga rod, anti. Urayot ti teksyo, Anya di nangag ko, Antisabet? Ipa-renovate yung kanumot, ti bakante apwisto iti abay ko. Ay wan, adamayat nga agabang. Pag-displayan na kanu itilako na. Ay nawaw. Asino day tante? Ni Paula, akalugaran tayaw. Anya? Kumpitinsyaan nakmanon day di babae? Nay, apayakas ta ti reaksyon mo. Adda ka didakas no kayat na mo ti agabang. Ha? Ay ko, awan matkit di ante. Isu ka day tinakisarita kada kayo? Wan, naibaga na kaya na nga abangan. Iso ang nagwanaklatan na. Anya? Ay di ka matanagan. Ta saan akas itilakom, tilako na. Anya nga'y kanutila ko na ante? Prutas kan merienda kanumag. Ay nawaw. Sapay planok matiagla ko iti prutas. Okay lang, mat. Dagiti customers matan at makaamo nga agpilay no asino ti paggatangan da. No kasta ipaabang mau ken Paula ti bakante apwistaw sa bait bakay. Wunla kay, sayang mo dayjay. Jak mutlangan masango ti aglakaw. Nasayap nga ron ano kasta. Tapno adamat pangindisplyan na kadagiti prutas ken merienda alako na. Wun nga raw, kaasi amang isursursaur. Saan mat nga na mabalay nga glako iti balay da. Ta saan mat adalan ti tattao. Ay, wun gayam. Ayan tay may pintor ta rugyakon ti agpintor. At dapay nabati a pintor ije budiga lakay. Mabalinday jayon. Alaga raw. Rugyakon tapno makapag-display matan ni Paula iti lako na. Pag tinulungan tan, tapno nabibiit amalpas. Ay nawaw. Ano matang ginatgatang mga prutas kan merienda, Paula bakit? May sorsor mo nga ta amin na kita. Mai-display ti daduma, Juan lakay. Pag-display ang mag, Abangak ti pwesto ni Antisabet ide. tay abay tay paglaklakwan ni Mirasol iti natang. Juan lakay. Manungay ti abang ijay. Nalakalaang matkit de lakay. Ay nasayat mat nga rin ko sa bakit. Di kan mabanog amang sorsor. Mayat ijay apang i-display amit ilakaw, ta dalam ti tattao. Juan at dapay ni Mirasol kasarsaritak ijay nukwa. Ala, si kamot ti makaamo amang i-display kadagiti lakom, Paula nakkaw. Agyaman naklang unay, Antisabet. Ay, wun gayam. Umanay ka di talamisaan na pag-display am kadagita lakaw. Siguro, anti. Nukurang, ibagamla ang kanya ka. Tairwar ni uncle mo ti extra alamisaan ije budiga.
Wanante, agyaman akmanan. Da kayo mutin ti makaamukin ni Mirasol dita. At dapay napatid nga ramidak. Ay, wan gayam anti. Agbayadak ka din iti abang? Ay, nawaw. Nasapa pa'y mag... Aglako ka pa'y atap no adda maurno nga pagbayad mo iti abang. Agyaman aklaunay, Auntie Sabet. Awan ay nyaman na nakaw. Mala, rugyamon ti mangi display ka dagiti lakaw. Ta isupay ti magatang dagiti lumablabas. Adumat gayam ti lumablabas at tao dito'y anya, Mirasol. Katuan mat ngamen. Di medyo dakkel mat ti sales mo no ka. Kung kumpormi mat ti salsalod sudam. Ha? Ay nawaw, no awan ti aramidam, aguli magkalatan. Di naktaktakan, takas makita mat. Busy ak, kadagiti lakok. Pasensya ka na. Kaya't ko laang mat ti makiinistoryakan ka. Agtutulad kan tumat. Ah, anyat ko na? Agtutulad ka, kunak. Sipod pa ide, katkastakan. Ay nawaw, saan ka tultuladan, Mare? Agla ko aklaang, takayat ko mati tumulong kinilakay ko. Kastamot akanayon ti rason mo. Idi nag-online selling ak idi napalabas atawan, nag-online selling kamat. Itatanagabangak ka ni Auntie Sabet, simurot ka manan. Na, agpudno ka man kanyak, Mare. Umapal ka kade, tado tigim matang iti meriendala ko kitay. Pweh, hanya kumangay ti apalak dita. Hay, makapasoron mat da dya Paula. Ay nawaw, asino Paula tidakdakamatam, Mirasol bakit? Ni Paula amang isursur-sur iti prutas kan merienda ide. Anya tinaramid na kan kaya? Agtutulad da dya babae. Agasam nga'y ta inabangan nakit di ti pwesto iti abay ko. Talaga ang mabusurak ken kuana. Ma, awan mo't dakas na no kayat na nga abangan. Anya tila ko na aya. Prutas kan merienda. Maasarak ta agawon na matan dagiti customer ko. Ay nawaw, kasano matanay bagam nga agawon na ti customer mo? Ket saan mat nga agpada tila ko yaw? Hay, agtalnakan si Kadarnaw. Di mo ngamin maawatan. Apay, anya ti aramidam si ka, Paula? Ha? Anyat kaya't masawan, Mirasol. Ay nawaw, agin didi ka pay lang ngamin dita. Napudot man ngaminan ti ulom kat bigbigatan. Malas day tay ti negosyo. Kasano asaan apumudot ti ulok no kastoy lang ti mapaspasama. No adda parikot mo kanyak, mabalin mat nga idiretsom nga ibaga. Tapno amok mat kentap no mapagsaritaan ta na sayaat. Sipod naglako ka iti merienda. In madumatan ti utot dito'y pwesto. Ni, awan mat makitak nga utot. Wala, ta inabog ko idan. Ken may sa agdaldalusak mat. Sigurado adagiti lakom ti makagapon no apay nga in madudamanan. Ay una yan aya. Di kakat makariknamat. Anya? Ada man madlaw ka, kada Paula kan Mirasol bakit? Anya day tamadlaw mo lakay. No na dumakit mangag ka ang agap-apad Iti anya agapaw. Jak ba namaw? Saan lang namin sa nalangag ko ti apad kahit? Amangan mo't no agis istoryada laeng. Ay nawaw, imposible mo't Kat no kastaon ay ti ungat ni Mirasol ka ni Paula itay. Apay kanumat. Anyat nangag mo lakay. Imado ti utot kung kunanamay. Anya? Kasarita man kit di ida. Ang mga no adda ti dida nagkinaawatan na dua. Awan mo't ti amok ang makagapaw, tapno agapada. Saan mo't nga agpada ti lako da, tapno panunutan tayo nga apalan da ti tunggal maysa. Basta kasaritam ida bakit amangan ko nakno agkinabil da. Okay kayo kadila ang adwad itaw, Mirasol kan Paula. Wan matante. Sigurado kayo Wan. Paula? Ay, unanti, nasaya at kami mat, apay ka di aya. Tanangag kanu ni Uncle Leopoldo nga gap-apa kayaw. Ha? Ay, dayjay ka day?
Adala ang tinapatag apag sarsaritaan may ante. Pudno ka day, Paula. Ah? Ay, uwan, auntie. Siguraduhin nyo lang. Tano siya, jak kaya tiapa. Agrubwata kon, darno lakay. Nay, nasapa ka launay mo't bakit? Awan sapay mo't customer iti kasti nga oras. Adda napatag apag saritaan may kani Auntie Sabet. Jak ngamin na ibaga, ti kayat ko nga ibagakin kwa na idi kalman, ta damot da di Paula. May papanitan niya. Ay nawaw, basta napatag. Saanin ang masapol ang maamwam, tauray ibagak, di muntumot lang maawatan. Anya? Sikapay lang ti makaammo nga agluto iti kanan dagiti ubeng. Ada karne ken nateng ijeref. Sige, taagrubwata kon. Naimbag abigat mo, Auntie Sabet. Ay, nawaw. Nasapa kamot nga may Mirasol. Wan, taada na padag nga ibagak kada kayo, ante. Anya day jay. Adamat dugdugyot da di Paula niya. Apay ka di aya. Anyat na pasamak. Kasanumot ngamin, ante. Nagrugi iti naglako iti abay ko kat in madumatan ti utot. Awan mo ti makitak nga utaot iti pwestuyaw. Adda nga rod, ante. Adu ti makitkitak. Nang runa no siyak ti masapa amang lukat. Mala, kasaritak to ni Paula may papaniti day tabanag. Wan, ante. Nasaysaya at paikit day no papanawan nyo laangan day di babae. Nay, saan ang mabalinti kasta ka panunuta, Mirasol na kaong? Saan ang mabalin apapanawak ni Paula, nga awan mo't makagapaw? Anya ti may baga na di Mirasol ba kahit Kayat na apapanawak ni Paula. Tanang rugi ka now, idi inabangan ni Paula ti pwesto iti abay na kat imadumot ti utaot. ay, awan mo't makitak nga utot. Kan may sa minalam ang makita kayaw awid ni Paula nagiti basura na. Uray siyak lakay. Ay nawaw. Amangan mo't no panang dadaal na lang dayta iti pada na ataaw. Dayta mo lang ti atap kaw lakay. Kasaritam tuman ni Paula. Lumabalin, agsasango kayo at alaw, no masulbar ti parikaw. No mangag ko ngamin ngagsarsarita da. Kat maday ti tuno ti busis da dya Mirasol. Wan lakay, kasta ti aramidag. Tapno saan adumakkel ti parikaw iti nagbautan da. Adda ka day ti diyo nagkinaawatan kan Mirasol, Paula, nakaw. Jak amuan ni Mirasol, ante. Napudot mo't ang kanayon ti ulo na kanyak. Iti anya agapaw. Amangan mo't no adday naramid mo, adi na nagustuhan. Awan, ante. Kanayon na lang ngay baga, nga imado ti utot, sipod naglako ak ditoy. Ngam awan makitak, ante. No kasta nga raw, anya kumangay ti daduma ang makagapaw. Apay apagpupudutan na ka. Sipod nagabang kada kayo, ante. Panagkunakit di na magustuhan ti kaadak ditoy. Ay, ang mga nupod no ti atap kaw, nga apalan na kaday di ataaw. Agpadala ang matibay-bayadan mi nga abang, ante. Ado ti customer na. Adamot customer ko. Mala, agsasarita tayon tuman na talaw. Ti kayat na nga main kat papanawon ka. Anya? Iti anya aga po asugsugam ni Auntie Sabet si Mirasol. Ay nawaw, jak amo ti bagbagam. Ay na, di kan agindi di ammo dita. Taamok ti ugalim. Amok adi mo kayat ngaglako ak ditoy. No apay ngamin adito'y pailaang tinagabangam Ni Auntie Sabet ti akin kukwa iti pwesto nga abangan ta. Ammum ka di, asipod nagabang ka dito'y kat nang rugimat ti malas ko, Ni, di nakpagsasawan na kasta, Tawan dakas nga aramidag kan ka. Ay, di ka man agin dadalos dita. Agap apa kayo man adwan. Bagbagaan nyo day ta, Paula, Auntie Sabet. Jak kayat ti kasta, No apay ngamin pinalubusan yung agabang dito'y day ta, babae. Na, saan matadakas, no kayat na matiaglakaw? Jak kayat nga rod ang makadwa day ta, babae, iso ti malas ko. No di mo kayat, si kalangan ti pumanaw Mirasol. Jak kayat ti kasta nga ugalyam, Anya? Jak
Piman natupulan ti bagik itay lakay. Anya nga, iti imbaga ni Mirasol, iti imbaga mga iso ti pumanaw. Nagulimot damot adwa. Barang makaamiris damutin Narigat no agkinabil na dita. Ang mga numairaman ka pa ikit day. Jak maawatan ti ugali ni Mirasol no maminsan lakay. Jak ang mauno at dangata ti limod nga apal na wunuan niya. Kanayon nga raw na napudot ti ulo na. Ay narigat na tagsasaw. Ang numangag ko ti saritaan dakit. Kasla ni Mirasol piman ti ayan ti parikaut. Anyat ko nam, papanawon na ka ni Auntie Sabet iti pwesto nga abangam. Wan nga rod. Nabayagan nga agab-abang ak ijay. Ngam syakit din ti papanawon na. Amangan mo at no si Kapiman tinagkamali bakit? Amangan no da na isawang mo dita. Sa anak laang ngamin akomportable iti kaadda ni Paula ijay lakay. Diyak man na mo, ngam agburak ti darak tunggal makitkitak ti panagruprupa na. Ay nawaw, si ka nga rod ti ayan ti parikot, ano kasta? Kat, anyangay nga rin ti maramidak no kasta. Umapal ka kenkwa na, iso kasta. Amo na matpiman ti agaddas ka. Nakitak tila ko na di na minsan. Saan anang i-display ti nateng, ta amo na nga adda nateng alakom. Ay, Jack amaw. No siyak ti sika, agkid daw kay ti pamakawan kenkwa na, bakit? Sika ti ayan ti kamali. Kat no di mo kaya't apapanawon na kanyan ti Sabet, baliwam ti kastang aramid mo. Pakibagayam ti pada matao, tapno awan pariko. Sapay la kumata, ikanak pa iti may sa agundaway, antisabet. Di na kuman papanawon. Amangan no si kanto man ang ti mangirugi iti apayo ken Paula. Ay, saanan ante? Saan akon nga agaramid iti istorya? Agbalbaliw akon ante. Promise! Ala, ikan ka iti may sapay agundaway. Ngem no apaumpay ni Paula, papanawon kan. Wen ante, kat agyaman aklaunay. Ikarik, asaanan a maulit ti napasamak. Agkidawak matlang iti pamakawan ka ni Paula. Rumbang laeng. Di mo ko mapagpupudutan ti padam a tao, no awan mo't ti makagapo. No makarik na ka iti apal kadakwada, kontrolum ti bagim. Di mo ipalubaws, aday tanga apal ti mangdadael ken ka, balasang ka. Ay nawaw! Agbalin ka anasaya at itipadam a tao. Di mo ida pagpupudutan no awan met ti makagapo. Iti kasta kat agtalinaed anasaya at tilinangan nyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Dagiti kalding yu ijay kalsada, rodantay. Ay nawo, dagiti kalding mi man tinakita yung nanan. Apet ti kalding mi aya. Agkaiwarada nga rod ijay kalsada. Mapanyo kita ang taamangan numapanda iti solar ti sabali a tao. Ni nanang may, saan nga umadayo dagita? Danag yun Naa, amom nga raod kat adamot sa kadagita akaldaing. Agkalma kay kadilaang nanang. Mano atawanan akasta ti sit up may. Ngamawan mo ti agreklamo. Awan pa'y ita, ngam numaumadangay. Advance law na ganun ti pa nagpampanunot yun. Iso kasta.
No di mo kayat nga ipagod dagi jay akaldeng, aladam ti solaryaw, tapno sa anda nga agober da bakaw. Isupay kita pakataktakan da ita. Naapay nga nga graman ti kalding at arakan mi kat pagparikutan niyaw. Istresin nyo lang ti bagyo ti kastangar aramidin niyaw. Anya manan ginangag ko nga ibagbaga ni Nanang Moro Dante. Dagiti kalding kano at arakan tahan sing. Ay nawaw, apay dagiti kalding ataraken ta. Agkaiwarada ka nga ron ti kalsada. Diyak amo kan nana. Pagparikutan namot nga amin ang. Kasla da pa ibagbaga na amaaladan. Aladak ka no ti solar tayo. Tapno saan nga agover da bako dagiti kalding. Ay na, isupay kit di day ta apakataktakam manan. Maban ka kit di makitang dan, ta isupay ang maigatang kadagiti masapsapul tayo. Uy, mapanakinton mo tamtama. Urayak lang ni pari Dudong. Sige, umuna ak nga rodan arumwar, ta mapanak mo't makilaba. Naladaw kayo mat anagawid, tatang. Ano nga mente, naramid ko iti garding ko, Selma anak ko. Kat, kumusta mat dagiti tarong amula ijay? Nagbunga ka di mat laang. Wen, adu mo ti bunga na. Ay nawaw, tsumamba kayon samot ita, tatang. Mayat ti presyo ti tarong itakat. Aya, Wen, ngimi na nga rod. agapit akin tin Lunes, anak ko. Barang mayat lata ti presyo na intong Lunes. Tapno maramanak mo ati nang ina-presyo. No adda maapit yung aman no akilo, o di mayatan. Maisubli mo lang siguro ti puunan kan banog yung tatang. Sapay la ko baa. Nalugi aki di na palabas atawan. At sapay la ko matasan ama ulit ita. Nakariing kay magaya man tatang. Ay, nasapa ka ba't ang nakaring ita, Selma anak ka? Sa anak ngamin ang makaturog tatang. Da kayo nga'y, nasapa kayo mat ang nakariing. Apitek ti bunga ti tarong amulak ita. Ayunan niya, itagayam ti schedule yung agapit. Wen, kita man no ti preso ti tarong iti kalman. Isumo lang ang atatang. Awan nagbaliwan na. Awan, isulat na. Basit siguro ti supply ti tarong ita. Ay, mayat garon, ano kasta? Ayun gayam tatang, kabailan nyo ka di nga apitan ti bunga ti mulay, oh? Tano saan, tulungan kayon. Saanin anak ko? Aramidem kidi mo ti trabaho. Kabailak na ito yan. Saan mo't analawat ti garding ko kahit? Ay, mayat ti isam mo ita, Oscar. Agapit ako ni Timulak at Taraw Mariludeng. Ay, kat nasaya at ano kasta? Nangina ti tarong ita kay. Isubit lang ti kunat anak ko maray. Ala, agpatuloy akaw. Agpatuloy ka mo tang tapno di ka mataktak iti lakad mo. Ayun gayam, no adda ti reject mo. Ibargin mo latan kanya. Uray 2 kilo lang. Wen, no bilang mantanda, itulod kunto itayan niya. Ay man, taisuman ti pangrabian may no adda. Okay, agpatuloy ang araw din, maray. Sige lang, bareng masambot mo pa'y tinangin na apresyaw. Ay nawaw, adda kayong magaya mong tatang. Kasang-sangpit ko lang anak ko. Kay, apaya kasta tila ngayon ang nagawin. Ayan nga'y titarong nga inapit nyo. Ay, Apaya nagsannaay kayo. Apay ka din. awan mo't gayam tinamnamaag nga apitak anak ko. Ay nawaw, kasano nga awan? Ti kunayo idi kat nagbunga dagiti mulayo. Kinan mo't nga ron ti tarakin da kaldeng. Ay nawaw, kalding kunayo? Wait, sigurado kalding darudan ti dayjay. Isudalaang mo tamo nga kay wara ti kalding na. Ay una yun dayta. Di manon manen dagiti kalding da iti solar tayo. Makisarita kan tuman kadakwada. Sa painlangin at itarong ita. Anyat umay mo ibaga si Kaselma. Dagiti agkaiwara a kalding yung manang ansing. Ay nawaw, anya manan ti parikot yo iti kalding mi aya. Kinanda ti tarong amula ni tatang ko. Ay nawaw, sigurado kayo kade akalding may tinapan iti solaryaw? Katwan manang, da kayo lang mati agkaiwara ti kalding na. Ay di kay agpapabasol akasta.
Ngamen, adu kaming agtartarakan iti kalding dito'y lugar tayo. Ti ko na ni tatang, kat kalding yu kano tinakita na. Ay nawaw. Apay kas naman ay. Pagpupudutan nyo, matagiti kalding me. Pero huwisyo da mga ngamin manong. Masayangan kami ah. Ta siyempre, sayang matibanog ni tatang. Sapay nangina ti tarong ita. Sakbay nga agreklamo kayo. Siguraduan nyo nga da pamanagnak yaw. Saan kita kastang agpabasol kay latan? Saan na mabaling bagayo latan? Mayat kumaano at da video, tapno mamati kami mo. Anya? Ilibak da mo tatang. Ay nawaw. Apay nga ilibagda. At isudalaang matag kay warati kalding na. Anya nga ron ti maaramidan tayo ngay. Di da urayan amang ikargakit sa bidong iti garden ah. Ay sus, day ti diyo aramidan tatang. Amangan numatay dagiti kalding da, kat da tayo ti mabaliktad. Makaperhuisyo damot gamilan. Sa penangina ti tarong ita. O ang kitin mailakok. Agbantay kayo tatang. No adda kalding amapan ijay, i-video yung tapno adda ebidensya tayo. Tapno didan makapagliba. Ay nawaw, nangyawid kayo matan iti kalding tatang. Sayang nga rod anak ko. May salaang tinaiyawid ko. An-anwan nyo ngay dayta. Dahil ti bayad ti tarong ko pinardi da Selma. Anya? Nangila ti tarong ita. No saan aga po kadagita kalding. Chimamba ako mamay. Aguray ka tatang. Kalding daman ang ansing dayta niya. Way, kalding da ita. Sigurado ako. Agasam man ta kinabailan nyo at tiniliw. Sayang nga rod na may salaang tinatiliw ko. Aduda ko ma, nga may salaang tinaiguyod ko. Kasano ngay no sa pulan da, kat da kayo ti ipabarangay da. May mayat manin ah, no agpabarangay da. Tapno mabayadan timulak a pinerdit ag kay wara tarakin da. Kwarta ko matay dyan, no saan da pinerday. Mabiit man lang nanaluding. Wapay ka di Selma. Aday bagam. Makita yu day di akalding nana. Ay nawaw. Ti kalding mutdaan singken rodan ti dayta. Kinanda ti bunga ti tanong amula ni tatang. Iso ati niliw ni tatang day kamaysa. Anya! Aduda ka no nga may salaang tinabailan ni tatang ati niliw. Iso aday ta ti inyawid na. Dayta ka no ti kasukat ti bunga ti mula ni tatang ko a pinerdida. Daytan ti bagbagak. Numapan kayo iti ayanda. Pakibagayo man nana. Adda di may sa akalding da ditoy. Imbes ana tiyambaan ni tatang ti mayat a presyo. Awanan takin nan damutan. Awanan mailako. Ay, sayang mo dayta. No kumanga mindim ngagda kanyak. Awan kuma ti parikot kita. 5, 6, 7, 8, 9. Ne, apay ngay. Kurang matan ti tarakan mi akaldeng. Ay, madiday to yun ah. Rodante! Rodante! Oh, apay ka di ba kay? Kurang iti may sa ti kalding atarakan talakay. Ay nawaw, asino nga itinang kasay? Dayta ti jak amaw. Ay oo na yan. Di pa'y lang maustal no asino man dayta agtatakaw. Asinaw ti maustol ansayng. Tinangiguyod iti kalding atarakan may nanang. Mapukpukaw ti maysa. Amaw, no sa dino ti ayan ti kalding yu amapugpukaw. Sa dino nanang. Adda ijay ayan da Selma. Isu kano ti bayad ti mula da ataraw akin nandag iti kalding yu nga agkaywara. Ay nawaw! Manganan, Rodante. Pamunakan ba kay? Apay, adda ka di pa'y aramidam? Mapana kita enda tata Oscar. Saan ang mabalin na tagikwa enda ti may sakalding ta? Anya ti aramidam ijay? Anya kumapay. Alag ti kalding ta. Sayang di jay. Sapay mabalin na mailako. Mala, mapan ka nga rudan. Aywan gayam, idagas mo man to'y karni ka ni nanang. Nalipatak matan nga ingtad ken kwa na itay. Isubot mga rodan, tagrubata kon bakay. Karne para kada kayo, nanang. Ay, agya manaknak kaong. Mala, agkapi-kapay ah. Eh sana, magpakatak mo't langin, dapay papanak. Ay nawaw,
Sa dinaw ti papanam. Itayan da Tata Oscar. Anya, Saan na mabalin na tagikuan da ti kalding may? pagsaritaan nyo ang nasayaat, tanaperhuiso mo ti tarong amulan na. Sapay nangina ti tarong ita. May parbang nga raw, ti kasi nga naramid na. Nasakit siguro mo tinakam na taimbes at sumamba. Saanan takinan mo ti kalding atarakan nyo dagiti mulan na. Alayok ti kalding may Tata Oscar. Itad ko, nga masapul abayadam ti mulak a pinerdida. Saan mo't analawat ti gardinyo Ay nawaw, mano akilo ko mati maapit ko, no saan aga po ti kalding yaw. Nangina ti tarong ita, amom da ita. Wana, ngam agasam man tamay sa kalding ti bayad na. Nakitam tinapasama kiti mulak. Saan lang abunga ti kinlanda? Naperdi pa yan ti dagduma. Saan ang agbunga ti jay? Imbes ang makatsamba na tao, awanan Anya? Agpili ka. Bayalam ti mulak ka na perday, wano ti kalding mo ti bayad na. Saan lang alamin sa na napasamak ti kastoy rodante, tapno ibagakin ka. Una yun ti kastoy. Pagpanunuta, manaimbag. Sikat ti makaamaw agpili, noan niya ti kahit mo. Agsubli ka dito'y balay, intun bigat, tapag saritaan ta. Kot, inga, dagiti kalding mo. Iso adi ka makapaglibak. Agsapa manan lakay, ngamdidan samot manan inbulos ti kalding tayaw. Alanganan nga ibulos ni Tata Oscar dayjay. Kat, bay ang tangarudan. Anya nga tati may mayat bakit? Ti kalding tati bayad na, uno agbayad talatan iti cash. Pangalaan tangay iti cash. Sigurado adakkel ti singiran dagijay tanangina kat ngarot ti tarong ita. Kat nay, awanan ti apitan da. Naimbaga bigat yaw. Kumusta ngay? Anya tinagsalitaan nyo kin ni Oscar? Ay nawa, migbigatan nga umay kayong makimaritis nanang. Anya tinagsalitaan nyo kunak? Ti kunada kat agpili kami kanaw, nukas wano kalding ti bayad na. No siyak ti da kayaw, iti julatan diya may sa akaldeng. Tano agpatulong da ken kapitan, talaga ada kayo ti dihadaw. Amangan kit di pa inudakdakkel ti bayadan niyaw. Unang sayang mo day dyan nanang. Ay naanak ko, pag nakman nyo dayta, tainton sumarunaw, ipagudyo dagiti taraken niyaw. Tapno saan da makaperwisyaw. Saan lang ada kayo ti tao dito'y lubong kunakmanan. Anya nga iti desisyon mo rodante. Kukuhayon takalding Tata Oscar. Isudaytan ti bayad ti mulay o apinerde dagiti taraken may. Sigurado ka. Abangan nun madamdamak agbalo ti kapanunutam. Saanan tata? Nasayat man garo, nukasta. Inton sumarunong amin. Ipagod mo, titarakin mo, tapno didag kay wara. Huwag tata? Sige, agpakadak mo't lang, tas sa pulag dagiti kalding may. Ang mga nung nakikaruba man dagijayan. Limabas da iti paraangan mitay. Diyak sigurado nung nagpadaya da. Nung isumot yung nakita ka nagturungan da. Nagyaman ak tata. Dakila tulong day tatap no dago sa mabirukak dagita akaldeng. Pasensya kayo manin tata. Napirhuiso kay pekit deng. Tinapatag kat nasulbaran barok. Agbaling ko mga adal kada kayo dayta. Di yu urayan ang maibus dagiti kaldeng gapu iti kina-irresponsable yaw. Ay nawaw! No amom ti agtaraken, amom kumamat ti responsibilidad mo. Iti kasta saan ang maperwisyo ti padam a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to channel tayo.
Daytoy laeng Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Adto yun ti kapi nga impagatang mo, dyan na kapitana my friend. Agyaman naklaunay, Pauline. Ayun gayam, kumusta ti budget ti trip to Thailand tayo nga opisyalis ti barangay? Naaprubaran ka di mo laang. Saan pa'y? Ngum amok ang maaprubaran to dayta. Na siya at nga rod, ano kasta? Maatindaran tayo ti seminar ijay Thailand, kan makapagbakasyon tayo iti libre. Aywan man Magagara naklauna yun, friend. Oray siyak mat a friend. Seminar in Thailand ko naman. Zero gastos pa'y, tadamat ti budget. Saan a kanya-kanyang bayad? Siyempre, adamot pundo agastusan tayo. Di bali tadamot seminar na day, chay. Puno ka day, tinadamag ka dyan na anak ka. Ay nawaw, anya maninday taan na damag yo, tatang. At da ka no trip to Thailand, dagiti opisyalis dito yung barangay tayo. Ay uwan, pudno day tatang. Ay daw, pundo manan, ti barangay ti kastusan niyaw. Kapilitan at dabasit a seminar na day, chay, tatang. Seminar para itay. Basta seminar para iti pagsayaatan ti intero a barangay. Masapul nga raw nga ijay Thailand ti papanan niyaw. Saan mabalay nga uray dito ilatan tapno les gastaws? Ni tatang mat, may mayat matlaang no ijay Thailand ti seminar. Tapno makapasyar kami matlaang ijay Double purpose ko naman. Ay nawaw, di kay agbaid-baid. Pundot ti barangay ti gastusin niyo para ti kakastabanag. Adda seminar ng atendaran mi ko na lang arudan tatang. Tapno addamat maisuro mi akadagiti bumarangay. Pagsayaatan matlaang ti barangay ti kastoy nga aramidan mi. Pagsayaatan ti barangay, wano pagsayaatan nyo lang nga opisyalis. Aday bagaken ka, Elsa. Anya dayta, Nana Marina, Adda ka no trip to Thailand da kapitana sika. trip to Thailand. Won, makiseminar da ka no matijay. Kadwa na dagiti kagawad nga. Anya, nay, pangalaan da ngay ka no iti gastusan da. Ay na, di mon salud-sudin no sa dinaw. Ammo tayon dayta Ay nawaw, naglukon. Kay kayat damo nga minti out of country a seminar. Ay sos, amangan mat no saan ati seminar ti gagara dayjay. Amangan no rasundalaang dayta a seminar. Kastamot lang ti atap ko, balasan ko. Para seminar lang, aggastos da kiiden, iti dakkel agatan. Ay sos, saan amabalinti kas tangar aramidan dagita atap tao. Agsaysayang dalaang iti pundaw. Hay, talagang awan pagbaliwan dagita nakatugaw. Ay nawaw, apay kastamot ti bagbagam Elsa bakay. Apay ka di aya. Adda kanumot seminar da kapitana iti Thailand. Anya? Sigurado apundo manan ti barangay ti gastusan da. Anya ti seminar a papanandaya. Dayta ti jak amulakay. Basta seminar kanumot. Noan niya dayta a seminar aya. Apay ang masapul nga aggastos day ti dakkel para lang iti dayta abanag. Ay, dayta nga rod kat. Amumatan dagiti opisyalis tayo. Dayta lang agsaysayang iti kwarta asaan damot anagrigatan ti paglaingan da. Naimbag pa'y dagiti opisyalis da dita kabangibang a barangay. Apay mo bakay? Kita kat napapintas da ti barangay da. Ngamen, nukasta nga adda seminar kat ijay syudad laeng. Wenno saan, agayab da iti umay agpa-seminar iti barangay hall. Simple, ngamno kita ti barangay da, talaga nga asinsado. No kasta ko mati ka panunutan ti amin ang nakatugaw. Di mayat ko ma. Hay, ammo pay man. Nuapay anangabak da pay lang amin Maasarak amang panpanunot ta pagintrisan da pay lang ti pundo ti barangay. Naimbaglangan, tanasalaw ka, kapitana. Adda ka di masapol mo, Elsa. Anya di nadamag ko?
Adda ka numot ti out of town yung nga opisyales. Dayjay ka di. Wan, pudno tinadamag mo. Adda seminar nga atendaran mi jay Thailand. Di kat dakkel man ang tigastos. Ay nawaw, kasapulan ti dakkel a budget tataylan mo't nga rod dayjay. Saan mo't amabalin a pagpagnaan mi? Anya seminar day taaya, kapitana. Apay masapul nga ijay Thailand pailaang. Naggastos mat unay daytan. Dakkel ti gastos, ngam para mo't iti pagsayaatan ti barangay tayo. Pagsayaatan ti barangay. Katuan mat, awan sa bali a pampanunutan mi, no di ti pagsayaatan ti barangay tayo, Elsa. Ay nawaw. Adda good news ko kan ka, friend. Pugtuak, kapitana my friend. Approve ti budget ti trip to Thailand tayo? Naalam, friend. Naimbag man ta inapruban da. Una, tamaki seminar da kanumot lang. Ay na, kamaudyanan na. Makapag-Thailand mo laangan da tao. Finally, matungpalan ti arapaap ta makapasyari jay, friend. Sawadi ka, Thailand. Ay nawaw, nagpractice ka mat gaya mat, friend. Siyempre tapno adda mat ti amok, no adda ako ni Jai. Mayat day ta, friend. Ala, rugyan tan ti agim pake, tapno nakasaganan ti amin. Ay nawaw, anong tamaleta dyan na anak ka? Ni tatangmat, anya ti mapanunot yu ayan no makakita kayo iti maleta. Agabrod ka? Ni tatangmat, siyempre, matuloy ti seminar mi ijay Thailand anya. No kasta, ituloy yun ay ta seminar. Ay nawaw, apay ko maasaan. Thailand ko naman. Makapasyarak matlaangan ijay tatang. No apay mo't nga may namasapol nga aggastos kayo pa lang itidakil agatad para lang iti seminar. Anya ko matipagparikutan nyo, tatang. Kat saan nyo mat akwarta ti gastusan mi? Wayne, saan ko akwarta ti gastusin yaw? Ngumpundo mo't ti barangay. Ni tatang mat, imbes ko maamaragsakan kayo. Ibusin nyo ti pundo para lang ka lang iti awan iskan na abanak. Di kay mabutang, linton madamdama ki triple ti karmayaw. Anyat makunam, friend. Mayat ti agbakasyon dito'y Thailand, friend. Kasla mayat pa'y di ti agna dito'y. Sika ano kayat mo ti agbati? Agsubli aktulaangan no adda kwartak. Ayun gayam, kita akman dagiti pictures kan video tayo iti cellphone mo. Mabiit laang taagpili akpay iti i-post ko iti Facebook. Mangiposak man iti ladawan tayo dito'y Thailand. Ayun piliyom tay mayat. Hindi ka kadimadanagan. Piliyat tay napintas aladawan tayo. Tapno presentable akitaan. Apo, mayat tipos day di adyana Ay no, bigbigatan ba kayo? Kita am tipos na iti Facebook na. Kasla nagbalin mat at travel ti seminar nga ibagbagada. Ay kung nagpaisaw. Kita am. Adda pa'y video dagiti lugar anap na pananda. Agasam man, day takit din a bakasyon ti pangus-usaranda iti pundo ti barangay. Seminar ko na damay. Seminar? Ahaw, jak amua. Napandakit din nagbakasyon Rason dalaang day ta a seminar tapno makapag out of country da iti libre. Agasam man day ta post da. Day ta nga rudgat na Marina. Jak amua no pudno a seminar ti makagapo no apay anapanday jay. Kaslasan mo't ngamen. Nga rog. Simple lang a seminar. Ngam no apay ang masapul pay nga ijay Thailand ti pagseminaran da. Mabalin mo't adito'y lugar tayo lang. Mangalad ako iti guest speaker. Makitam day ta a kinalaeng dagiti opisyales nana. Ay, rimwaren ti pudno akulay dagiti tattao nga imbutos ti kaadwan. No maminsan mo't ngamin dagiti butante. Basta sikat, sige damat asige. Kasla di damat agpampanunot anasayaat.
Ay, anya nga ita, sayang ti tax abay bayadan tayo. Wan, saan nagtrab-trabaho? Ngam saan lang ngamin at isweldo tayo ti adda tax na. Ay, pudnutan ako nayo, nana. Uray awan ti permanente at trabaho tayo, agbaybayad tayo latta iti tax, taado ti klase ti tax ako nada. Value added tax para kadagiti taxable goods and groceries. Kanda dumapay ang masapsapul tayo. Una, inayon mo pa dagiti bayad tayo, no kasta mangala tayo iti papeles iti government offices. Nagado ti source of fund ti gobyerno, nga masaysayang lang, tasabali mo't abulsa ti papapanan ti kwarta. Day tangarod ket, nana. Adalat ta dagiti matinong opisyales. Manmanuda mat. Masapol ang maamuan dagiti masaknan ti kastoy ang mapaspasamak, nana. Saan ang mabalin nga agul ulimot tayo laeng? Elsa bakay? Aba kasi mo tipos mo iti Facebook. Apay? Da kapitana dyan sa mo ti patamaam. Ay, wen. Talaga apara kadakwada day taapos, lakay. Agraraman dakit dia. Kasanunod ang randa ka. No mapasamak day ta, di amu tayon, guilty da. Mayat matlaang no kontraan tayo dagiti kalukwan dagita nga opisyales. Awan kit di babaing da amang igasgastos iti saan damot a kwarta. Sa bagay mo't kiti tapno amumot lang dagiti kalugaran tayo. Ano niya ti mapaspasamak iti pundo ti barangay. Wen, saan mat amabaling nga agsaysayang data saan damot a kwarta day ta? No agul ulimag tayo, awan lat amok ditan. Dumakkel ti ulo dagita buaya. Si kakiti mo't bakit? Pudnumat lakay. Buaya mat gayam ti daduma anay butos tayo. Ni, apay akas sa tilangam friend. Kasla ada na dagsin aparikot mo ah. Ay, makapaasar mo't dadyang Elsa. Ay nawaw. Apay ni Elsa ah. Di mo nabasa ti impose na may papan iti seminar tayo dito'y Thailand. Ada inpus na aya? Adda, awan ka no ti babain tayo amang igasgastos iti saan tayo mo't a kwarta. Ay nawaw. Nangalaan na mo't ititurod na amang ibagbaga iti kasta? Day tangarod, pabida man nga minun. No kayat na mo't ti free travels. Di agtaray mo't nga opisyal intun sumaruno nga eleksyon? Una, agsaga na day jay ababay. Urayin na, ti panagawid tayo. Kumusta ti seminarya o iti balasiw tao dyan Ay, makapabanog tatang, ngumayata na enjoy ko matla. Muyo ka day, ada kayo ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Ti-post ka din ni Elsa ti dakdaka mati nyo, tatang. May sapay day jay. Nabasak nga rod ti post na kat talaga nga agpakalaing. Dakil unay mo ngamin ti budget yaw. Para seminar lang, masapul nga iti adayo alugar pay. Ay nawaw, mamin ano ka di nga ibagak kada kayo nga importante matlaang dayja a seminar, tatang. Para matlaang iti intero a barangay dayjay. Buin tulong yulat ta kuma kadagitag kasapulan, di mayat kuma. Naasar dagiti kalugaran tayo. Ta nakita dati impos mo iti Facebook mo. Nagadung ammo dagita atat tao. Imaya tanapatid ti bagakyan ka, Elsa. Anya day ta, madam? Mabalin ka di nga i-delete mo ti impose mo iti Facebook, ah? Saan anasaya at abas tamang i-post kayo iti kasjay? Apay, mabuteng kayo ang maamuan mi ti pudnong aramidan nyo iti pundo ti barangay tayo? Awanan ka itibain amang ibaga iti kasta kanya. Saan lang asyak ti agreklamo, madam? Adu kami. Kan saan kami nga agsardeng aging gaarumwar ti pudno? Anya? Saan ang mabalintikas tangar aramidan nyo? Agsaysayang kayo lang iti pundo. No kasta, napan ni Jana iti ayan niyaw. Ay, wan na. Ti kayat na kat i-delete ko kano ti post ko. Ay nawaw, di mo patpatyon ti bagbagaday ti ababae. Feeling busmaden ah. Mabutang lakit di day jay, nana.
Karbangan tayo amaamuan, no anya ti pangigasgastusan da, wano pangus-usaran da iti pundo ti barangay tayo. Pudno launay tanakunayo, nana. Ituloy tayo kit dilatta ati makisarita iti opisina dagiti masaknan inton bigat. Kayat ni Bridget ti sumurot inton bigat. Ay kat isurot tayo, anana. May mayat kit di ano adu tayong agreklamo tapno maalarma dagiti awanan baen. Katsapay la kumata tumulong ti tao anam namaan tayaw a makatulong iti parikot tayaw. Ano dyan ang pagsasaritaan nyo? Grupo kung kunayo, Mat Elsa. Grupo may matalakay. Grupo may amang kontra iti kalukwan dagiti awanan baen nga opisyalis ti barangay tayo. Saan nyo mat siguro apakaisagmakan deta pakay? No adadakas ama pasamak kada kami, amu tayo na. Adu kami matkit di alakay. Kasapulanan nga agsao tayo, tawan ti mapasamak, no di tay kontraan ti kalukwanda. Okay, bakit? Mayat magkidi deta na panunot yaw. Barang at dati pagbaliwan da. Matalaga naklaan, tamang ano dahi tagad iti pakaisagmakan tayo. At may sagmak ti lugar tayo, no dagiti buhaya ti agare, lakay. Kasano da ito yan, friend? Uwan nga rod. Diyak kaya ti maibalod. Ano na iti aramidan tayo? Anya nga tano agpatulong tayo kadagiti amamu tayo. Ado matindag iti gumurgura kada tayo. Wano saan? Agin sasakit tay latan. Anya nga iti baga tayo kadagiti tattao. No agdamag da may papan iti seminar tayo ijay Thailand. Agulimak tay latan ah. Saan mo't amabalin nga agulimag tayo latan? Amangan no panunutin da agilti tayo. Ay, Jack amon friend. Basta siyak, Jack kayat ti mabalod. Hay na, kamaudyanan na, maaksyonan matlaangan ti reklamo tayo, nana. Wag balasang ko. Naimbaglaang tadalat tagayam dagiti matino nga opisyales. Sapay la ko mataagbaligi tayo. Iti kasta ket madusa dagiti rumbang amadusa iti pagbaludan. Iso na laang tanoagin sa sakit damanaan. Amangan no saan amay balod dagiti awanan baeng ngagsaysayang iti pundo. Pudno dayta, nana. Oray iti national level mat ngamin ket aglemengdan. Wan nga raod, agdrama dan tumanaan. Nupay kasta, ituloy tayo latta da ito'y alaban, nana. Di tayo ipalubos nga utwan da tayo dagiti tattao asuswilduan tayo. Sa bagay, no pagtitinulungan tayo dayta, dakkel ti tsansa ngagbaligi tayo. Wen, adda Diyos ang makakita ka dagiti mapaspasamak, nana. Ay, nawaw! Ibutos tayo, dagiti opisyal nga amo tayo ang mapagtalkan. Kat no adaman makita tayo nga anomalya, di tayo agbutang amang kontrata karbangan tayo dayta. Nang runa no kamalimutan ti aramiden da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.